Къинош царна шеко йоцуш массара а летош ду. Делахь а къинош летайча вайна ма-хаъара, астагӀфируллахӀ ала а деза, тӀаккха ахь латийна долу къадаре цунна тоба дан а деза. ТӀаккха хьадисангахь деана ду-кх, Адам бераша, цара массара а къинош летор ду аьлла. Делахь а оцу къинош летошчарна юкъахь уггара гӀоле берш милош бу, уьш АллахӀига шайна гечдар доьхуш берш бу аьлла. ТӀаккха иштта вукху хьадисангахь деана ду, нагахь санна шу къинош летош дацахьара, ша шу хьаькхна дӀа а даьхна, кхин халкъ кхуллур дара, къинош летош, цул тӀаьхьа шега гечдар доьхуш. Цундела бусулба стага ша къинош къа латийнехь а, ца латийнехь а, массо а хенахь матта тӀехь астагӀфируллахӀ олуш хила везаш ву иза. ХӀунда аьлча Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадисангахь аьлла-кх, баккъала цхьана хьадисангахь 100-за АллахӀига гечдар доьху ша аьлла. Дийнахь 100-за АллахӀига гечдар доьху ша аьлла. Вайна ма-хаъара, Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, шен дӀадахана тӀедогӀуш долу къиношна гечдина ву-кх АллахӀа. Делахь вайна цунах масал хилийта деш хилла цо иза.